People, don't unu know seh when unu live inna tenement yard, a bare war always gwaan and bare contention? Tarrus Riley, my singer, live inna tenement yard wid a bald head and a dutty woman weh mix up and love problem. One morning, Tarrus wake up and him see oil over one part and him see powder one other part pon him step. Tarrus bawl out, "Oh, the evil that build mi home can go back where they came from, and dem can't touch the lion paw," and bawl out. One morning, Tarrus a wash and di woman a wash. And mi nuh know wah go gwaan. Tarrus clothespin dem miss. So Tarrus and di woman start cuss fi di clothespin. Di woman seh, "Dutty dread man, mi hate yuh, yuh eat pork." Tarrus get mad and seh, "Hey! Can't even trust your neighbor. Nuff a dem a obeah worker." And bawl out. Mi nuh know wah go gwaan di next morning. Di man inna di yard go beg Tarrus a spliff and Tarrus seh him nah no spliff. Mi nuh know weh Tarrus go tell di man him nah no spliff for. Di man start chase Tarrus, weh him hate Tarrus, and Tarrus wid it. Tarrus just seh, "Inna mi going out and coming in, never leave I Jah Jah," and bawl out.